Shalom, amanginang. Tapasada marohata, tamulai mapertangata di Bornginon, baik na di gerejaon, doho na di Jabu melalui live streaming. Tapuji matuhata, marede mahita sia buku ede nomor 110 tolu air sada doho 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Songonon dohata ni Tuhan Yesus, martua ma akan nama uas male midahati goran, ay pabosuran do nasida, martua do akan naias tondi, ay idaon nasida do debata, haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison diari na di parbadiami, saibuai mapinggol doho rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam nabadiai. Jalaringgas hami manibangi dohot opeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martang yang tuho, urupi mahami, asa hupar sayang hami akariari ningolunami napodoki. Sepa masuk mahami Tuhan ngaluan saleleng nileleng na. Pujian nami maho, disi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Yesus ho tutu Raja na burju Sai palua ton dinami Sian pardosa onami Pasu-pasu be Hamion sude. Turpuk epistel di Parangyanton di Bornginon, Ima sian Markus tolu ayat 20 sahatu
ayat 35. Tajahama marsikap soring. Dungi muli maibana gaberongam muse natoropi polas sudat nasida mangan. Kasih sohotna, wama nasida mawa ibana, ayo minasida, narik do ibana. Iaka si boto surat nang tuat sian huta Jerusalem didokdo na siboli sodo ibana jala induk ni aka sibolosido di pangasahon lao pabalihon aka sibolis. Jadi di joma nasida tujolona, marupama maibana madok tu nasida, tagamon mapaleon nasi polisi dengan nasi bolis. Ai molos marsahali sada harajaon sama dirina dang hot harajaoni. Jala molo marsalisi donga sabagas sama nasida, dang nahot nasabagasi. Asa molo hehe si polisi mangalo dirina jadi marsalisi sama ibana dang tarbaen hot ibana nalao sude nama. Dang habongotan halak jabuni balang, lahu mengarapas ugasanna, anggo sajumolo di hoti ulubalangi, dungpei asa berbuasa ugasanna. Situtudo hatakon tarsesa penasa dosa ni aka jolma ro di nasaragam ni pangisahon nasida nadopa debata. Anggo na mangaleay to di perbadiai, dang dapot sa hasesaan ni nang ditikisogot, parutang dosa saling leleng na namayibana. Alay di dok nasida partodina hodardo ibana. Dungi Roma ibana dot akka anggina, jadi di luar nama nasida jongjong, gari suruh ma nama jo ibana. Na hundul do natorop i humaliang ibana gabe di dokma dialamanan do inangmu dohot aka anggim rodi aka ibotom diusoi do ho. Alain nama mangalusi nasida, ise do goar dainang, jala ise do horon aka anggiku. Jala dibereng ma aka nahudul humaliang ibana ninama aka odo dainang dohot aka anggiku. Lahon lo rohani debata, ido anggiku, ido ibotoku, ido dainang. Ido sahatna martua do aka natumangihon hatani debata jalan naupepsa. Amen. Shalom. Salam sejahtera Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus Tuhan. Semoga kita dalam lindungan Tuhan dan dalam keadaan sehat sukacita. Kami keluarga besar Pos Pelayanan Arko HKBP Depok 1 hendak mengajak saudara-saudari sekalian untuk mendukung dan berpartisipasi pada acara Malam Nada dan Dana yang akan kami selenggarakan, di mana ini menjadi sebuah acara untuk menunjang pelayanan di Pos Pelayanan Arko hendak menuju menjadi jemaat mandiri ataupun Huria Nagok. Maka sebab itu sebagai orang yang percaya, orang-orang pengikut Kristus, kita dibekali dan dipedobani oleh firman Tuhan yang tertulis dalam Galatia 6 ayat 2 yang berkata, bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Maka Bapak Ibu Saudara-saudari, mari kita bekerja sama, mari saling mendukung dan berpartisipasi pada acara Malam Nada dan Dana Pos Pelayanan Arko
pada hari Sabtu 5 Juni 2021 dimulai pukul 17 dan disiarkan secara live streaming melalui channel YouTube HKBP Depok 1. Partisipasi saudara boleh ditransfer ke rekening Bank Mandiri ataupun Bank BRI atas nama Panitia Pengembangan Pos Pelayanan Argo. Semoga persembahan partisipasi yang diberikan oleh Bapak Ibu Saudara-saudari menjadi berkat di tengah-tengah dunia ini, dan kita sama-sama mengembangkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Atas partisipasinya kami mengucapkan banyak terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
satu surga awon. Aku ingin mau oh Tuhan, narade tumangingon hatan, sai tupahi ruasmu Tuhan, nawasan nuaing di hatan, sai patau maawon na poso. Halak na daw siyano, rodi na sa tumadaho, mubagage pangoloy diho. Asini roha madihamu doho dame nasian Tuhan debata mata nang nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhattai. Amen. Horas madihita amanginang turpuk jamita di pertanyangata bornginon ima natar surat di sada Musa bindu tolu mamuka sian ayat sada sahatu ayat pitu hujahahon ma dihita tapai ihut ma alai ulok do na umbisuk sian nasa na manggulmit di ladang aka na jinadihon ni debata Jahoba jadi didokma mandok boru-borui atehe tongondo didok debata naso jadi panganom muna sian saluhut hau akana diporlakon dungi nina buru-buru ima mandok uloki jadi do panganon nami sian parbueni hau akana diporlakon alai anggo sian parbueni hau na di parsitongaan ni porlaki didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jamahamu asa unang mate hamu dungi didok ulokima mandok boru-borui dang tutu hamu mate ai diboto debatado sadari di pangan hamu siani tonggorma matamuna gabe doson debata hamu umboto nadinggan dohot naroa dungi sai dipanot-noti boru-borui ma parbueni hawi dibahen denggan na panganon jala pia mata na marnida jala tau manunggul roha tu hapistaran hawi jadi diputikon sian parbuenai jala dipangan dilehon ma dohot tu sinonduk na siani gabe dipangan dungi tonggor ma mata nasida na dua diboto ma namar saimara nasida gabe di somoti ma bulung ni hawara bahen sabuk nasida ido sahat na turpuk jamita dihita di bornginon dihamu amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus napungu di bagas joroon nang napaihut-ihut pertangyangan di bagas nasida di bornginon molo tabereng di bindu 2 di ayat 10 onom sahatu ayat 10 pitu di situ kita bisa lihat bahwa ternyata Allah memberikan patik naparjoloi tu jolma didok dungi dipatihi debatama jolma ini nama jadi do panganommu sian nasahau di bagasan porlakon alai anggo sian hau parbinotoan na denggan dohot naroa dang jadi panganommu aisa dari di pangan ho siani sai mate doho jadi ini adalah patik ni debata na parjolo sahali na pinatupa ni debata tujol mai
yang mau mengarahkan dan mau mengingatkan dan mungkin mau melihat sejauh mana manusia itu boleh taat, patuh kepada perintah Tuhan. On mapatik na parjolo sahali na pinatupan ni debata tu jolma. Hukum yang pertama yang Allah berikan kepada manusia untuk melihat apakah manusia itu betul-betul benar-benar taat kepada perintah Tuhan. Ido umbahin didok, semua pohon dalam taman ini boleh kau makan buahnya dengan bebas, tetapi pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat, janganlah kau makan buahnya, sebab pada hari engkau memakannya, pastilah engkau mati. Patik naparjolo sahali, dilehon debata tujol mai. Dungi amang inang nahina holongan, dung tapai ihut-ihut turpukon, dung dilehon debata patik nana parjolo sahali itu jolmai, ditopa debata ma boru-boru, gabe dongan ni jolmai. Tuhan menciptakan seorang perempuan setelah perintah itu diberikan Allah. Tentunya ketika Tuhan Allah melihat bahwa laki-laki itu tidak baik seorang diri, maka dia menciptakan perempuan yang diambil dari tulang rusuknya. Perempuan itu berada pada posisi yang melekat dari diri laki-laki, yaitu sebagai tulang rusuk. Dan kemungkinan Adam dalam perjalanan kehidupan mereka memberitahukan kepada Hawa istrinya tentang perintah yang telah Tuhan berikan kepada mereka. Adam tentunya menyampaikan perintah Allah itu kepada istrinya. Dan setelah Adam memberitahukan tentang perintah Allah, yaitu di ayat 16 dan 17 pasal 2 itu, mungkin gabe songon namar husari ma di bagasan rohani si Hawa ditikii. Tentunya mungkin ada rasa kepenasaran. Jala saya di panot noti boru-borui mahau na di parsitongaan ni porlaki, jala penasaran ma di bagasan rohana, kemungkinan mungkin jadi pertanyaan dan pergumulan dalam hatinya ketika dia melihat bahwa begitu banyak ciptaan lain termasuk para binatang-binatang yang ada dalam Taman Eden. Dan kemungkinan juga dia lihat kok bisa ada ular itu di dalam pohon yang dilarang oleh Allah kepada kami. Buasa hami dilarang, buasa ulo kidang dilarang. HP sarupa natinopan di batado hami. Rasa penasaran muncul. Gejolak dalam hati Hawa muncul ketika ia melihat ular berada di pohon itu. Rasa penasaran, keraguan, kemungkinan keluar dalam diri Hawa dan juga kemungkinan dalam diri Adam pada waktu itu. Dengan ada perkataan yang mengatakan, jadi do panganomu sian nasahau di bagasan porlakon alai didok muse alai anggo sian hau. Semua boleh kalian makan, semua boleh. Kecuali. Kenapa harus ada kecualinya? Buah sadang didok, semuanya boleh. Rasa penasaran itu membuat gejolak, keraguan akan perintah Tuhan. Ada apa dengan pohon itu? Ini yang menjadi misteri bagi Adam dan Hawa pada waktu itu. Sehingga
kemungkinan ketika melihat kepenasaran manusia di Porlaki, di Bereng Ulokima, keberadaan Jolmai. Ido umbahen di ayat sada di bindu tolu, alai uluk dona umbi suksian nasa namanggulmit di ladang. Ular disebut sebagai binatang yang cerdik. Bisuk bisa disamakan dengan arti bijak. Bisuk bisa disamakan dengan arti dengan mengetahui situasi, peka terhadap situasi dan lingkungan. Maka dengan melihat kepenasaran manusia itu, kemungkinan iblis memakai ular. Ini masih kata kemungkinan. Karena ke dalam tafsiran berikut barulah disamakan iblis dengan sama dengan ular. Yaitu dalam kitab Wahyu. Digambarkan dalam hal ini adalah ular tengah menggoda manusia. Dengan melihat situasi rasa penasaran yang bergejolak dari hati manusia. Seolah-olah mereka meragukan, betul tidak bahwa kami akan mati. Kenapa kami dikatakan mati? Kok ular itu tidak mati? Puasa kami dilarang, alai aka binatang-binatang idang dilarang, molo jonok, dohok banjama pohon itu. Oleh karena itu, inang amang, di sini kita bisa lihat bahwa dengan adanya keraguan dalam diri manusia itu, disitulah ternyata iblis bisa masuk menggoda kita. Iblis mau mengombang-ambing rasa percaya kita, iman kita terhadap firman Tuhan. Labokdo pakuling ni uluki. Atehe, tongondo didok debata, naso jadi panganomuna sian saluhut hau akan diporlakon. Labok do imana manukun. Justru karena kelembutan, semakin bergejolak dan semakin penasaran di dalam diri manusia tarlumobi boru-borui. Ido umbahen efek selanjutnya dalam perkataan itu, dalam komunikasi yang sudah terjalin di antara perempuan dan ular itu, maka berlanjutlah kejatuhan manusia ke dalam dosa. Maka dalam hal ini yang mau dikatakan kepada kita sebagai umat Kristen, jangan sekali-kali membuka jalan komunikasi kepada iblis. Allah tiki di sido kita membuka komunikasi, membuka pintu sedikit saja, maka mulai masuk, merasuki kehidupan umat manusia. Ketika ada keraguan dengan melihat, dengan semakin menggumuli akan perkataan iblis, maka semakin kita juga meragukan kuasa Tuhan. Masuk ma uloki lahu membuka jalan, membuka keraguan dalam diri manusia. Amang inang gabi marhusari ma di bagasan rohani Jolmai, busi saon bergejolak, dungi say di panok noti ma parbueni hawi, lalu dia mencoba mencela perkataan ular yang menggoda dengan labok nakingani, didok boru-borui ma mangalusi uloki didok. Jadi do panganon nami sian parbueni hau akan adiporlakon. Alai anggosian perbueni hau na di parsotongan ni porlaki didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jamahamu asa unang mate hamu diingo Jolmai do patik ni debata. Dia tahu, dia hafal, dia paham betul. Tetapi ketika dia mau membuka komunikasi, hatinya mulai bergumul, dia mulai meragukan kuasa Tuhan dalam firman ini. Lalu
ulo kipe mulai semakin meyakinkan lagi. Dang tutuhamu mate. Dang tutui. Ay jut dohita songoni amang inang meragukan firman Tuhan, meragukan kuasa Tuhan. Adong mandok deba sian halak Kristen ayu marsomba hami tu debata jot doha uringgas mar minggu mar tangiang aledang salah do molo mameli ay dang husomba hami i. Ya kan? Kadang-kadang banyak sekali yang membuat kita meragukan kuasa Tuhan, firman Tuhan, bahkan mungkin mengajak, mengarahkan kita untuk lebih tunduk terhadap godaan. Kita tidak mampu mengendalikan keinginan kita. Kita tidak mampu mengendalikan nafsu-nafsu duniawi kita. Ido umbahen efek na kemudian didogma didok uloki dang tutuhamu mate. Ay diboto debatado sadari di pangan hamu siani tonggor mamatamuna gabe doson debatado hamu umboto nadenggan dohot narwa. Semakin lagi diangkat manusia itu, semakin dininabobokan lagi oleh kuasa iblis marhite uloki, supaya mereka semakin jauh dari firman Tuhan. Kita juga kadang-kadang seperti itu. Halak Kristen sipata, hari ini dia katakan saya mau beriman kepada Tuhan, tetapi ketika godaan, pergumulan datang menghampiri, kita meragukan kuasa Tuhan. Bahkan kemungkinan songon ala akaafa Farisia kasih boto surat yang meragukan kuasa Tuhan Yesus. Yang bahkan mereka mengatakan Tuhan Yesus melakukan mukjizat pengasuran setan, dia memakai kuasa roh jahat. Amang inang, jangan ragukan kuasa Tuhan. Unang ragukan tondini di batana mian di bagasan ngolutna di bagasan rohata. Karena di situ kita membuka hati, meragukan kuasa Tuhan, meragukan firman Tuhan, tidak percaya kepada firman Tuhan, maka iblis akan gampang sekali mengombang-ambing iman percaya kita. Ido umbahen didok di ayat onomi dungi sai di panok no ti boru-borui ma parbueni hawi dibahin denggan na panganon jala pia matana marnida jala tau manunggul roha tuha pistaran hawi jadi diputikon sian parbuenai jala dipangan dilehon madoho tu sinonduk nasiani gabe dipangan. Dia kacaukan dulu penglihatan di panok noti. Kemudian dia gerakkan hati. Ini sepertinya enak sekali. Tahu manungguli roha. Kemudian dengan pandangan, dengan hati yang sudah dirasuki, maka terjadilah tindakan diputik koma. Maka hati-hati dengan mata, hati-hati dengan hati, asa unang salah mengalaka. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, iblis mencoba mengarahkan kita. Dan kemungkinan dalam hal ini ketika iblis melalui ular itu telah menggoda hati manusia, tetapi lihatlah dikatakan dalam firman ini, perempuan itu yang membuka hatinya untuk mengambil keputusan untuk bertindak, meragukan kuasa Allah. Mereka memilih tidak taat
dan mengutamakan keinginan dan nafsu duniawi. Dan efek dari dosa yang dilakukan itu juga mengarahkan supaya orang-orang di sekitar kita juga mengikuti dosa yang sama. Lihatlah, Hawa memberikan buah itu untuk dipakan atau dimakan oleh suaminya. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, manusia jatuh ke dalam dosa dengan godaan yang tidak mampu mengontrol keinginannya. Manusia jatuh ke dalam dosa dengan meragukan firman Tuhan, tidak percaya kepada kuasa Tuhan. Mereka membuka hati sehingga mereka jatuh ke dalam godaan. Oleh karena itu, ketika manusia telah jatuh ke dalam dosa, mereka tidak mampu lagi mengendalikan diri, tidak mampu mengendalikan mata, tidak mampu mengendalikan telinga atas bisikan dan godaan, tidak mampu mengendalikan hati, maka timbullah tindakan yang mengarahkan manusia itu semakin jauh kepada Tuhan. Semakin terjerumus lagi ke dalam dosa-dosa berikut. Bahkan efek dari dosa itu manusia berusaha menutupi dosa-dosa yang telah mereka lakukan. Dosa yang telah dilakukan di manusia membuat mereka menutupi dosa-dosa mereka dengan berbohong kepada Tuhan dan berbohong dan saling menyalahkan. Ido umbahen didok di ayat pitui dungi tonggor mamata nasida na dua di boto mana marsai mara nasida gabe di somoti mabulung ni hawara bahen sabuk nasida. Mereka menutupi dosa mereka, kesalahan mereka. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, awalnya begitu sempurna ciptaan Tuhan. Awalnya begitu baik semuanya Tuhan jadikan. Bagaimana supaya hidup manusia itu berbahagia dan damai sejahtera seandainya manusia itu taat kepada Tuhan. Tetapi sekalipun dosa telah merenggut, memisahkan manusia dengan Allah, Allah tidak serta-merta membuang manusia itu. Pemeliharaan Tuhan terus berkelanjutan. Tuhan tidak ingin semua ciptaannya hancur dan berada di bawah kuasa iblis. Maka kalau kita lihat dalam kitab Kejadian dan ayat seterusnya, Tuhan terus memelihara hidup manusia itu sendiri. Roh Allah yang berdiam dalam diri kita umat manusia, biarlah itu yang mengarahkan kita untuk terus-menerus bertekun, beriman kepada Tuhan. Unang tapar suada ton di bata namian di bagasan rohata, jalah unang taraguhon firman Tuhan. Dan biarlah kita terus-menerus bersama-sama menggumuli, mempercayai dan mempelajari firman Tuhan. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, memang tidak bisa kita pungkiri bahwa ketika manusia itu telah jatuh ke dalam dosa, maka roh-roh iblis terus-menerus merasuki bahkan menggoda umat manusia. Ido umbahen di paingot hita molota bereng di sada Petrus 5 ayat sia boy mata buka bibelta di dok songonon di sada Petrus 5 ayat 8 sahatu ayat sia di dok sada Petrus 5 ayat 8 sahatu ayat sia. Torang marohamuna dungo mahamu na mau taot do alomuna si bolisi songon babiat na marawang mangalului si bondutonna gomos mahamu mangalo ibana marhite-hite hapor seaon ingot hamuma dang tarbahen sosonggop akka hapor suhon si songoni nang tu akka hahaanggimuna
na di Portibion. Jadi saleleng di Portibion dopehita amang inang, selalu ada godaan iblis yang selalu mau menjerumuskan kita, bahkan mengarahkan kita untuk meragukan kuasa Tuhan. Alai marhite turpukon gomos mahita mangalo ibana marhite-hite hapor siaon. Jala tapangido pangurupion sianton dini Tuhan debata. Biarlah kita terus menerus meminta kepada Allah supaya Roh Kudus-Nya menaungi kita dan Roh Kudus-Nya terus menerus memelihara kita supaya kita mampu menaklukkan kuasa-kuasa iblis yang ingin memisahkan kita dari kasih karunia Tuhan. Oleh karena itu amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, mari terus menerus beriman, percaya kepada Tuhan. Percaya akan kuasa firman Tuhan, taati perintah Tuhan, jangan ragukan firman-Nya supaya kita terus menerus hidup dalam pemeliharaan Tuhan. Lihatlah efek dari dosa yang dilakukan manusia. Mereka menjadi tahu malu, mereka saling menyerahkan dan mereka kemudian terjadilah pembunuhan di tengah-tengah kehidupan manusia yaitu Kain dan Habel. Dan oleh karena itu amang inang yang dikasihi Tuhan, biarlah kita melawan kuasa doa dengan terus bertekun di dalam doa. Roh Kudus Tuhan memampukan kita dan Roh Kudus Tuhan mengajari kita untuk berhikmat dan bijaksana melakukan kehendak Tuhan. Amin. Martanya kita. Ali Tuhan debata amanami nahusom bahami marhite Tuhan Yesus Kristus. Puji-pujian hasangapon ma diho aliamang. Siala di pasu-pasuho ngolunami sahatro detikion. Dilehoko hahipason dihami. Diudut ho hosanami. Jala diramotiho ngolunami sahatro ditikion. Mauliate ma Tuhan disude denggan ni basam naung hujalohami di pardalanan ni ngolunami. Ali Tuhan mauliate rohanami diho jala nunga disungguli hatam hami di bagasan bornginon asa unang ragu hami diho dihuasom ditondim jala unang ragu hami maka porsiai hatam nabadiai atong Tuhan pargugui mahami jala bolokon taparhon maakatahi-tahi ni sibolis nanaing manegai ngolunami nanaing mengganggu hapor siaon nami Tuhan ajari mahami asalam hupasol hot hami diri nami tu bagasan tanganmu nasun badiai ali Tuhan sude aka parukilon nahu hadopi hami aka pergumulan nami hupasahat hami ma holan tu bagasan tanganmu nasun badiai urupi hami pargugui hami parbisuhi hami unang madabu hami tu pandilian jala togu-togu mahami Tuhan tu bagasan hasitongan ni hatam ali Tuhan di bagasan tikion hubuan hami dosa luhut ruas ni huriam mamuka siam mulai dak danak sikola minggu remaja na poso na tua-tua sahat rodi na lansia ali Tuhan hupa gonggopok kami ma saluhut ruas ni huriam holan tu bagasan tangan asini roham pasu-pasu jala ramoti nasida arian nang borngin pada usian parmaraan pada usian parsahiton saluhut aka ulaon nasida Tuhan lehoma pasu-pasum jala saluhut aka ulaon nasida menjadi jala toktong
dapotan las ni roha saluhut ruas ni huriam marhite aka ulaon nasida na pinasupasum di tonga-tonga ni ngulu nasida. Ali Tuhan pasu-pasuma saluhut panggom-gomi na adong di tonga-tonga ni bangso dohot di negara namion asa marbisuk nasida mangulahon tohonan nasida mangulahon jabatan nasida hombar tulomo ni roham nang saluhut hami ruas nang parhalado tokto maho Tuhan na mangalihon bisuk doho sadani roha di hami laho pahebakon pakobasion na naing dipatupa di tonga-tonga ni huriam. Ali Tuhan di bagasan tikyon mangido mangilik hami tua dopanmu disakap ni huriam HKBP Depok Sada marhite pos pelayanan arko nanaing hupatupahami do Tuhan malam nada dan dana ima di hari Sabtu nanaing ro Tuhan homa na mangalihon bisuk disaluhut aka panitia jala bukbuh tuktuhima roha nami saluhut asa hubuka hami roha nami laho mendukung doho tumangyakon acarai asa mardalan doho denggan nang saluhut akadana nanaing dibutuhkan laho pahebakon pakobasion di tonga-tonga ni huriam. Hali Tuhan mangido hami say pasikop ma hombar tulomo ni roham asi maroham di hami napungu di bagas joromon nang denanay mulak pe hami siantonga ni bagas joromon mandapoton bagas nami be loas mahami mulak di bagasan dame do las ni roha jala dongani hami di perdalanan asat sahat hami di bagasan hahipason atong Tuhan sahat di homa daging dohoton dinami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyang hami tua dopanmu. Amin. Badiai madiho ake manak ikiko mamuji pasangapo mamuji pasangapo tangaki di Tapasada marwata martang yang maita. Ali di bata jahuba na di benua gijang nahu sebahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Gok puji-pujian dohot hamoleateon ma di pasa rohanami na pungon tujulo mali Tuhan. Ala asi dohot holong ni roham namad dongani hami bui hai marpungu di bagas joromon. Suak songoni na dijabu mangihuton pertengahan kelompokon marhite live streaming. Ali Tuhan gudang kapasu-pasu naukku jalohami di bagasan nasa minggon. Jalatong tuhodo pasaton nami salut na panggulmiton ningulu nami. Ali Tuhan nunga martupa pertangyangan na makapatupahami di bornginon dohot denggan
Jala saluhut edde puji-pujian na upasahat tami. Jala may gawi tau hasangapon di guharmu ali Tuhan. Jala taruli hami ali Tuhan dihatam naung pinatolhan di naposom. Ima hadadabul ni jolma perjulu tu dosa. Alani ali Tuhan pardusa na gudang duhami tutu. Atong pergugui mahami. Asabui hami mangalo akka sibulis. Marhite-hite todim totong hami. Ali Tuhan di bagasan borginon buanon nami dotong di tangyang nami saluhut ruasmu sian mulai na met na magudang satu na matua ali Tuhan ramoti jala pasu-pasu mahami saluhutna diak ka pargelengon diak ka na persekolahan ali Tuhan tuhodo pasaton nami dongani ramoti saluhutna kaya anak kod nami na di bagasan persyajaran ali Tuhan asabui saat nasida tuakka cita-cita ditik nabi. Diakka parianak konon nami na di bagasan akka kuliah dohot diakka namang lulu rokap ali Tuhan. Patudu totong tu nasida rokap nabi ditikina. Asabui nasida ali Tuhan marlas ni roha. Ali Tuhan suak songoni diakka ruasmu. Diakka na di bagasan paruk kilon. Tuhodo pasaton nami ali Tuhan dongani nasida unang luas na sila madili. Ali Tuhan namar sahit daon ni manasida ali Tuhan. Jala pasu-pasu sa luhut akka ubat na pinangan nasida asabuy marhahay pason marlas ni roha lau mamuji pasangap pongguarmu. Atong ali Tuhan saat tuhoma daging dohot to dinami nang dinamulak bibi hami anong siya ning ananon homa tatong na mga ramoti daging dohot to dinami. Asabuy sahat hami to bagas na bibiki di bagasan las ni roha. Asima roha mali Tuhan boronginon nang mangalap gugo mahami marhita na piyak bihami di buron nami. Atong sahat tuhoma daging dohot to dinami. Dunga hami marsugod di manugo na jala taruli hami di gugo ne baru asabuy hulaw kami ulaon hobar tulomon ni roham. Asima roham mali Tuhan pardusa na gudang dohami. Si samay salut na dusa na hulaw kami ali Tuhan. Mga sahon guwar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami toho. Mauliati madiho. Amen. Pilih Yesus dong aki
Partangiang mahita tatangnya koma peliata. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauli utus. Pupasat hami masya na nilehom mitu hami pilihan na mituho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Patimbulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni seleon-leon itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangidohon di tangiang hatopatai. Ale yamanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaumu, say saut malomon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togion tu pangunjunan. Abo mahami sampang, ay hodo na punaraja, dohot hagugu, hodo hasangapon saliring-liring. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran iton di perbadia, ima namandongani jala mamasu-masu hamu saluhut na amen. Dihamu amang inang na hinahulongan, na pungu di bagas joro, nang napahiyut partangyangan di bagas nasida, jak kami nama kebasi di bagasan tikion, pasat hami ma selamat malam Tuhan Yesus memberkati, shalom.